2021 hk'awꞈ March ha pa 23 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 33 tehꞈ 35. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 33 tehꞈ 35. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve geh gaˬ leh yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh k'ai leh, yawˇ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ maˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh peh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ yawˇ ve piˉ laˬ awˬ hk'oˆ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˍ peuˬ leh, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ lo yuˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ teˇ nyi hk'e htaˇ, yawˇ hpu nyiˇ htehꞈ yuˬ tawˆ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ. Chi awˬ hk'oˆ nawˬ hk'a peuˬ ve chaw, nawˬ hk'a peuˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ la htaˇ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ. Chaw 50 g'aˇ hk'e kanˉ ca heˆ la ve kanˉ heˆ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma te le k'o, yawˇ ve hpu guˇ piˍ hk'aw lo kaˇ laˇ hpu dawˬ laˬ 50 ve teˇ k'oˆ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, Chi ve htaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw 50 g'aˇ hk'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hpu chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh chi hk'e te leh k'awꞈ tsuhˆ tiˍ ve hk'e te cuˉ koˆ te leh cuˉ koˆ k'ai-oˬ maˇ daꞈ-oˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ hpu chi nawˬ hui heuˆ gaˇ laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi ve, heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hpu chi htaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ lo k'awꞈ baˬ leh oˇ jeˬ meuˇ pehˍ lo k'awꞈ baˬ leh, hkuiˉ nuˇ te k'awꞈ naˆ leh hpiˇ te leh chaꞈ chiˆ te leh hpu chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Hpu chi htaꞈ nawˬ hui heuˆ gaˇ laˇ tehꞈ k'awꞈ na htaˇ, heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi kanˉ heˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ, Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ chi yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ ve guˇ piˍ hk'aw yuˬ tawˆ taˍ ve teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ kuiˉ maˇ cawˬ ve, maˇ chaꞈ chiˆ ve daꞈ jaˇ ve hpu oˇ ve awˬ 50 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hk'e te k'awꞈ tsuhˆ tiˍ leh cuˉ koˆ k'ai leh chaꞈ chiˆ k'ai ve chi ve hpu chi kaꞈ yawˇ ve awˬ hpfuhˇ 50 hpehꞈ ve yoˬ. Miˬ chaˇ hk'oˆ lo k'awꞈ baˬ leh hkui sheh k'awꞈ naˆ leh jeꞈ hpiˇ-ehˍ k'awꞈ k'ai-oˬ ve hpu oˇ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ 50 hpehꞈ ve yoˬ. 50 ve awˬ hpfuhˇ chi yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ yawˇ k'ai. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ hui yawˇ ve veuꞈ k'aˇ aꞈ nyi leh, yawˇ chehˇ ve yehˬ aꞈ nyi leh, yawˇ ciˇ ve mawˬ htawꞈ, yawˇ ciˇ ve kaˇ aꞈ nyi leh, yawˇ paw sha ve aꞈ nyi leh chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ hui shawˍ cheˆ maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve taˇ heꞈ, yawˇ k'oˆ ve yaw ve, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpu ve kehˬ ve awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, kanˉ heˆ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve hk'oˆ lo ngaˬ hui taˍ puiˉ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, hpu shi cawˬ ve chaw, paw sha ve chaw, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui chaw uiˍ chaw mvuh chaw daꞈ tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, liꞈ maˇ shiˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ k'o ngaˬ hui shawˍ baˬ fuiˍ baˬ puiˉ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve chaw, hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ chaw hk'awˇ dawˆ teh laˇ ve chaw chi ve aꞈ nyi leh, yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw laˇ, Saˍmaˍriˆ chaw laˇ, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw laˇ tehꞈ chaw ceuˬ yawˇ maˇ fuiˍ. Ngaˬ shiˍ daꞈ ve chaw le naˍ, maˇ shiˍ daꞈ ve chaw le naˍ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ k'aw k'ai ve ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaꞈ k'aw k'ai ve ngaˬ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh leh teh laˇ ve chi ngaˬ k'awꞈ ga chehˇ k'o chaw hk'awˇ laˇ laˇ naˍ tehꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw lo ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, piˉ laˬ hk'oˆ lo yaꞈ e leh hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ shehˍ piˇ leh peh piˇ leh piˉ laˬ htaꞈ ciˇ tcuh leh, chaw naˬ htaꞈ haꞈ shaˉ kuiˬ lo hk'a gaˬ yawˇ awˬ to yuˬ k'ai piˇ ve k'oˆ ve chaw, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na chaw tehˬ chaw na ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi ma kaꞈ ha k'aˉ ve hk'e leh awˬ to pui kaꞈ loꞈ e leh, chaw chi g'aˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e, ကိုယ်ချင်းစာ maˇ k'oˆ k'o ကိုယ်ချင်းစာ ve, a loˬ, ngaˬ kaꞈ chi hk'e le g'a hpehꞈ puiˉ k'o lehˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ, shu ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ naˉ, ngaˬ kaꞈ shu chaw hk'awˇ dawˇ leh veuꞈ k'aˇ hk'a peuˬ k'ai baˬ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ lehˬ ga laˇ paˍ maˇ cawˬ cawehˬ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ, ngaˬ hpehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ k'oˆ ve, g'a shu hpehꞈ ve aꞈ nyi leh ngaˬ hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ k'oˆ leh, dawˇ nyi leh hkanˍ caˇ piˇ g'a ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ maˇ dawˇ leh, yawˇ hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma kaꞈ cawˬ ve. Shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hkui chiˇ laꞈ chiˇ maˇ hpehꞈ chehˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yaꞈ k'aw k'ai cawˇ ve, a ngaˬ dawˇ a kuiˬ lo maˇ gaˬ la neˬ, ngaˬ yawˇ k'awꞈ te chehˇ k'o ngaˬ hpu peuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ leh, chaw chi paˆ awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ ve leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi ma naˉ leˬ leh hk'a dehꞈ ga piˇ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ la tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chi, shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ te ve, shu ve mawˇ htaꞈ maˇ ca hk'awˇ ve, haiˬ ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te ve, maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te ve, chaw htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te ve, maˇ te ve chi hk'e le ve maˇ te ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ laˇ ve maˇ heˆ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yaꞈ sheh daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hpehꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai hehˉ yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ nyi leh, ha k'aˉ piˇ puiˉ ve nyi ma. Nyi ma chi teˇ ceuˬ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ yoˬ k'oˆ ve le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oꞈ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ. G'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o, cuˇ yiˍ hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ, hpu shi hk'aˬ maˇ pehˇ kaꞈ, aˉ yaˇ hk'aˬ maˇ uiˍ leh, awˬ meh hk'aˬ maˇ bvuhˬ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, veuꞈ k'aˇ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ nyi ma taˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-o tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ k'ai leh Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le ca te-o. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw ve chi, nawˬ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ te Yeˍriˆhkoˇ hkiˉ lo teˇ pawˆ oˇ ca law-a taˍ leh, shu chaw hk'awˇ hk'a nyiˇ g'aˇ dawˆ baˬ laˇ k'o, chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ ve ca te-o tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e te cawˬ leh, yawˇ yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ teˇ caˆ le le lo loˍ ve chaw ga piˇ cawˇ ve chaw mawˬ htaˇ, maˇ veh maˇ jaw hpaw-e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh ga piˇ ve hk'e le. Nawˬ kaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ htaˇ, veh hpaw-e ve, jaw hpaw-e ve maˇ te leh, shu loˍ ve htaꞈ nawˬ awˬ to loˍ ve hk'a shuˍ shawˍ leh, hk'a dehꞈ nyi ma pfuhˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e te ga piˇ-oˆ, oˇ hk'e a shaꞈ teꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ chehˇ le. Shu awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ma taˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ, awˬ hpfuhˇ pawˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ tehˆ nyi tuˬ ve lehˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ heˆ law, nawˬ ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ law, nawˬ ve mawˇ jeˬ maˇ heˆ law. Nawˬ shu awˬ hk'oˆ nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ leh, hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve le k'oˆ ve awˬ hk'oˆ lo ceh tiˉ nawˬ ve awˬ hpfuhˇ chi cawˬ la ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, co caˇ veuˬ. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ hehꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ htaˇ hehꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve, hpu shi cawˬ ve, paw sha jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'aˬ ma biˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ k'uˉ k'awehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le nyi ma taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'oˆ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Chi pa taw bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ leh, teˇ nyi le ngaˬ hui ve to kuiˬ yiˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui ha k'aˉ piˇ leh ga piˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, maˇ caˉ daꞈ ve, maˇ shiˍ daꞈ k'oˆ leh, ve hpaweh jaweh hpaweh ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˬ to pui, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ g'a ve, ga piˇ g'a ve, chaw tehˬ chaw na ve, chaw yaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ, ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.